Baguru ka ayam, ka ayam ka baguru, iyo. Caliak ayam. Ayam dak ado kasih sayang jo anaknyo. Bakakeh kan dapek rimah ciek bacotok imbau ka anak. Tibo anjiang dilalahnyo, anjiang lawan indak tu. Tapi dek anaknyo ka diusiak, nyo berang. Tapi anaknyo lah gadang, lah mulo dewasa, lah mulo remaja, ikuanyo lah panjang, kukunyo lah tajam, dicotoknyo anak, "Pai kan, jan turuik den, cari makan surang." Pai jo anaknyo dicotok inyo, sasayang tu jo anak dicotok inyo. Apo hikmahnyo? Baraja dari ayam. Anak kalau lah gadang, jan dipangku juo, jan dinamokkan juo, jan dimanjo-manjokan juo. Suruahnyo mancari, kok ndak nyo sakolah lai, jadi tukang ojek kan pandai ang. Pandai baa bana lah kayo awak, baa bana lah cadiak anak, tapi kalau ato dipangku juo, dimama